Great news. Bethel Evangelical Church invites you to a miracle conference in Kitchener, Ontario, Canada. It will be held on the 26th and the 27th of April at 5 p.m. and 28th of April at 2 p.m. in collaboration with Holy Spirit TV at Addis Ababa. On these three consecutive days, man of God, Prophet Tamara Demsis, will be praying for us with anointing oil for the various issues of life that we face. You will see miracles on these days. Come, let's pray and worship the Lord together. Arkafune amantota Canada Kitchener Ontario nano shet kan argamtan undumaf Weldan Kenya Weldan House of Holy Spirit International Church Welda Bethel Ethiopia Evangelical Church Welintoudan Saganta balla conference gudda magala Kitchener Ontario kop stagert Saganta kan rat namni waqayyo Prophet Tamrat Demsis kan tajajilan yoto wangel nilallabama ukufsatotaf nikadatama namota hidha keessa jiraniif akka isaan bilisa ba'aniif kadhannaan bal'aan ni taasifama. Sagantaa kanarratti akka argamtan Kaanaadaa naannoo isheetti kan argamtan hundumtuu akka irratti argamtan guyyaa April 26 hanga 23tti yoo ta'u sagantaan kun sagantaa kanarratti konferensii kanarratti akka argamtaniin jaalala gooftaa Yesuus Kiristoosiin isnaffeera. Namoota gooftaa hin qabne namoota gooftaatti naman fiddanii akka dhuftan jaalala Waaqayyootiin isnaffeera. Shaaloom eebbifama. እንኳ ደስ በለኩም አብ ካናዳን ከባቢያን እትነብሩ ቅዱሳን አብ ቅድሜና ዘለዋ መዓልትታት ማለትውን ኤፕሪል 26 27 28 አብ ኪችነር ኦንታሪዮ ካናዳ ምስ ናይ አምላኽ ሰብ ነቢ ታምራት ደምስስ ፍሉይ ዝኾነ ናይ ፈውሲ ናይ ተኣምራት ናይ ነፃ መውፃእ ጊዜ ተዘጋጅልኩም ኣሎ ጎይታ ዘይተቐበሉ ብምግባዝ ንኽትርከቡ ብፍቕሪ ኣምላኽ ንዕድም ታላቅ መንፈሳዊ ኮንፈረንስ በኪችነር ኦንታሪዮ ካናዳ ልዩ የፈውስ የተአምራት የቃል የትንቢት ነፃ የመውጣትና የአምልኮ ጊዜ መጽሐፍ ሲናገር ማንም በክርስቶስ ቢሆን አዲስ ፍጥረት ነው። አሮጌው ነገር አልፏል፣ ሁሉ ነገር አዲስ ሆኗል። አር ዩ ኢን ክራይስት? አንተ በክርስቶስ ከሆንክ እርግማን አይሰራብህም፣ ሟርት አይሰራብህም። ጴጥሮስ ይባላል። ማትሮላ ቫጂና ማሶፕሎትሮላ ቮጆናማስ ስምህ ጴጥሮስ ይባላል። ጴጥሮስ ከፍተኛ ውጊያ ውስጥ ነው የማያት። ያንተ ነገሮች ሁሉ ተይዘዋል። ስራህም ጤንነትም ሁሉ ተይዘዋል። አይምሮ ሁሉ ተይዞ አያለው። ቴድሮስ ነው አነዘመ? አዎ ቴድሮስ። እሱ እሱ ጣለው ጣለው። እሱ እነዚህ ሁለት እጆች እንደዚህ ያቸው
እግዚአብሔር ምን እንደሚያሳይ ተቀለክ እጆች በደም ሆኖ መለከታለሁ በደም ስማኝ ምን ሊያረግ እንደው ተቀለ ሊያስገድል ማለት ነው ሊያስጠፋ ማለት ነው ደብስ ማለት ነው አ በለው በለው ነው ቢለው አዎ አጥፈው ግደለው ግደለው ቢለው አዎ ገድዬ እሱን እስር ቤት ተገባለው ስለታየሁኝ ትክክል አ በያለው አዎ አላልከም በያለው ማለት ያልሄድኩበት ነቢያት የለም በእውነት አዋሳ ድረስ አዲስ አበባ ተንከራትቻለሁ ለሱ ብዬ ይሄን መጻለት እሺ ግን አሁን የገባነው እዚህ ራሱ አንተ የገባችሁ ስሙ ተጠራ በቃ ጌታው እሱን ይላል እኔ የታምራት አምላክ ነው ዛሬ ገላግለኝ ይያለ ነበር ዛሬ ግን እዚህ ጌታ ካልተናገረኝ የትም አልሄድም ብያለሁ የትም ቦታ አልሄድም አልሄድም በቃ ብዙ ቦታ ያልደረስኩበት የለም ይሄን ጻልጅ ይዤ በየብርድ ላይ በየአዋራ ተሰቃይቼ ነበር እና ጌታን እሱም ጌታ በስሜ ይጥራኝና በስሜ ከጠራኝ ጌታን ተቀበለ በስሜ ይጥራኝ አለ አዎ በጣም ደስ ብሎኛል ተመስገን ነው ያልኩት ነቢይ ታምራት ደምሰስ ለእያንዳንዱ ሰው እጅ በመጫን ጸልያል። ከኤፕሪል 26 እስከ 28 አዘጋጅ ቤተል ኢትዮጵያ ኢቫንጀሊካል ቸርች ከሆሊ ስፒሪት ቲቪ ጋር በመተባበር ኑ የእግዚአብሔርን ድንቅ ሥራ እዩ። ይህ የታምራት ቀኑ ነው።